Tuni hin Pathen hou Christian ihinauva ihet diuva thil khohtah khat ihin seinom uvin ahi. Hiche chu ipi ham tia ahile, houin sunga umchan hoi ti hi ahi. Christian te hi Hindu ahilou le Pathen dihtah houlou hon ademnau lenpen tah khat hi houin sunga i umchan u, i chonchan ho hi ahi. Pathen natonga pang, missionary a natong, kol le vai lah a natong ho chun, eiho houin ho a oithah ho, Pathen houthah ho hin puilut ding jong hi inop lou kom tamtah um ahi. Kei tobanga missionary gam a natong ho chun ahet diu katahsan ahi. Ajeh chu ipi ham tia ahile, i chondan ho, insunga i umdan ho, Christian hina i thodoh lou dan ho hi, Christian oithah hi hon ahung mu diu hi kinom behseh ji lou hi ahi. Ajeh chu ipi ham itile amahon hin Pathen oilou ho, kol lah vai lah ho hin Pathen dihtah ahin hou masang, Christian ahi masang jeng uva, Pathen houna mun hi nasatah a jabol ahi. Pathen dihtah ahin het dih teng jong chule ajabol dehset ahi. Eihon Pathen houna compound le insung jabol lou tah, umchan helou tah i um ho hi kihung musah nom ji lou hi ahi. Chea chu tuni a hi mudang tamtah um jongle Pathen i houna mun, houin kiti le a compound na iti i chon diu ham, itobanga chonchan inei diu ham. Hiche tobang mun ho a Pathen houna in ho le compound a umchan hoi chu itobang ham ti hi het diuva thil khoh ahin. Hia chu hiche abancha hin sei diu ahi. Amasapen tah a Pathen hou kahi ti ho hin, houin le a compound hi i jabol diu, chule hiche lai mun chu mun theng pen a inei diu hi ahi. Mudang tamtah um jongle hiche lai mun chu abih tah a Pathen houkhomna dinga inei u ahi jeh a chu i jabol pen diu. Tengle hiche lai mun chu i suhtheng pen diu hi ahi. Eiho hin houin sunga maicham Pathen houna mun ho jeng jong hi i jabol ji pouvin ahi. Hiche lai mun chu Pathen thu i seina mun ahin. Tengle Pathen na dinga i thilpeh ho i lhandohna mun hi ahi. Ngaidam i thumna mun, thupha i choina mun hi ahi. Chea hiche lai mun chu amun amol jeng jong chu jabol ngai hi ahi. Mi tamtah in Pathen chu i jabol le hijeng le mun le mol jabol ngai poi tin, chuche chu dihlou hel hi ahi. Mihem na jabol tengle aumna mun san jong chu na ga jabol tha hi ahi. Nang ka jabol le hijeng tin lang aumna mun a chun sap khat koma chun na nop nop ga um te, na nop nop in na du du ga ne te. A mihem na jabol a ahile aumna mun jong chu na jabol. Adih e, Pathen chu mun jouse a um hi. Amavang Pathen i houna mun bih khat i sem chu eiman jong kijabol ngai hi ahin. Hiche lai mun chu jabolna sangpen pe ding, tengle mun theng pen a nei ding ahi ti hi amasapen a kahin seinom hi ahi. Tengle anina a iseinom u chu ipi ham itile, houin kai a iche ding tengle i in a kona phatecha kigot ding ahin. Bible le bu kigot ding. Isil ichen jong phatecha kitup thei pen a kivon a che ji ding hi ahi. Numei hon jong kivon dan tulai in jat chom chom nanei tauvin. Houin kai a nache ding teng houin kai a nakivon na ding dol um ahi ti nahaimil lou diu hi ahi. Mi bang khat in long pant ho tight tet tet a kichen a, geh tet tet a kichen a che ji ho hi dih thei lou hi ahi. Dehset a numei hon nahet diu, nungah hon nahet diu chu, Pathen houna mun a dinga kilom kivon ding um ahi chu, ponve kilom tah a, ponsil kilom tah a, hiche ho chu nakivon a nache ji diu chu. Polanga fashion ho behseh chu napohdoh lou diu hi ahi. Houin kaina von nanei diu a pa chu. Tobang ma chu pasal ho jeng in jong kitup chitset na houin a kivon uva che ji diu hi ahi, ti hi isei ahi. Chule, labu tengle Bible kiti ho chu kipoh teitei, labu chu nakipoh talou, Bible nakipoh teitei ding hi. Houin kai a kiche a Bible kipoh lou, kiche thei lou hi ahi. Hia chu, na in a kona phatecha jangpen a nache ding, Bible labu nakipoh a nache ding, houin a kivon ding dol ho phatecha sil le chen nakivon ding ahi ti hi anina ahin sei hi ahi. Tengle athumna isei nom chu ipi ham itile, in a kona houin ijot tengle midang in a kibanpha lou ding hi ahi. Houin kai a iche le jangpen a houin a che jeng ding, kholai len toh kop lou ding ahi. Tengle abana chu houin kai ikikhen teng jongle kholai hung lenpha lele lou ding. Houin kai a iche hijeh a in lama phatecha kile kit ding ahi. Hia chu Houin kai kiti chu thil dang toh kop lou ding tina hi ahi. Athumna a chu. Tengle anina a het diu chu ipi ham ti ahile, i in a kholai leng ho le maljin ho jeh a houin kai hut leuva um lou ding hi ahi. Houin kai phat ahi teng chule kiphalam lou hila, houin kai phat ahi tai, houin a dinga kigot phat ahi tai, houin che phat ahi tai ti chu koitabang na in a kholai hung leng hen lang, jin le leng nei jongle chun, hiche a chu na dalhah jeng ding hi ahi. Maljin tamtah um jongle chief guest ahung ding tengle mipi kisukhom a ama chu kilamto ahi. Pathen houna a chief guest chu koi ham, Pathen hi chu. Pathen toh na kimuto na dinga guest dang dang jeh a chief guest pa toh kimuto thei louva na um ding chu dihlou hi ahin. Chujeh a chu na in a kholai leng ho ham, kholjin ho jeh a chu houin kai na kilep lou ding. Jangpen a houin kai phat ahi ahile, na in a kholai leng ho chu houin kai che tau te nati a houin jangpen a na jot jeng ding ahi ti hi alina ahin sei hi ahi. Tengle angana a isei nom u chu ipi ham itile, houin da agit na khong git ngah louva, houin kai phat ahi teng chule che jeng ding hi ahi. Khong ging tam ging hi am ti chu ngah tho lou ding hi ahi. Adihtah chu houin na chu minute 5 ham, minute 2 ham, minute 1 ham na ngah jongle khoh lou hi ahi. Vaigei lou ding. Isei nom pen chu angana, houin hi aphat cha lhun ding hi ahi ti hi isei nom hi ahin, vaigei tah a che lou ding hi ahi. Tengle agupna isei nom chu ipi ham umchan hoi chu, houin pam a, houin compound a, dum jil chep, ahiloule dum mom mom, ahiloule panlhai, khaini ne, ti ho hi bol lou beh ding hi ahi. Ahithei le Pathen houmi ten hiche ho hi hoilai mun hijongle bol louva pha ahi. Na ngol thei talou a, na bol jom jing nalai ahi jongle, houin kai ding kon tah a hiche tobang ho pan ho na neh a kamsan jeng jong a na houin na kai lou ding hi ahi. Hitobang thilbol kiti chu jachat um tah hi ahi. Phatechan ngaiuvin, khatvei kom le pastor kahi ti, reverend kahi ti, missionary, evangelist kahi ti hon jong na bol uvin ahi. Bol tahih uvin. Nang Pathen houna a reverend khat, pastor hi a, evangelist hi a, Pathen houna mun na ja louva ahile, na nungjui hon iti aja ding ham? Ka lunghat jeh a kasei ahipoi. Pathen ja louna hi ahi. Sap toh na kimuto ding tengle panlhai puma thu na gasei lou hel ding hi ahi. Kamu jin, phamo kasa jin ahi. Na neh tau jongle mi neh chu a in a ipi aneh am, ipi adon am, mun dang a ipi aneh am ti chu mihem in ga kicontrol nom lou hi ahi. Ama thu ahitai. Ahinla Pathen hou dinga na hung kalson na ahile, na mu na kam theng sitsen a um ding, pan na lhaina na kamsan jeng jong a na hung lou ding. Adehset a houin compound a dum jil chep, ahiloule panlhai kiti ho, thil dang dang ho na bol jiu chu dihlou ahi. Phatechan ngaiuvin. Houbung bang khat khat hin houbung sum amanchah a, min soma khat ape, ahiloule thil theng, Pathen a dinga offering atoh ho chu mangcha a, dum jil acho uva, khaini acho uva, amom uva, pan acho uva, aneh u chu dih ji lou hi ahi. Dangchahna a dinga chu cha chon akhoh poi, changlhah chon, donsah uvin, amavang hiche ho hi phatecha kahin sei ahi. Pathen a dinga houin a kikat theng ho hi khamna thei chohna a man lou ding ahi ti jong kaga sei tha nalai ahi. Isei nom pen u chu ahile, houin pam a dum jil chep, panlhai, khaini, dum mom kiti ho hi bol lou beh ding ahi. Tengle houin a hung tengle dum jil chep na, dum polmo na kam nam jeng jong a, ahiloule panlhai na kamsan jeng jong a houin sunga Pathen ihouna mun, mun theng pen a inei ding ja lou tah a bol lou ding ahi ti hi agupna a kahin sei hi ahi. Tengle abana isei nom u chu ipi ham iti ahile, houin sung ilut teng, asagina a kasei nom chu, thipkhen cha lutna, pohchei choi a lut lou ding. Touva, thipbeh cha taona nei ding hi ahin. Umhel ti ho bol lou ding. Ahilouva ahile, houlim ti ho jong bol lou ding hi ahi. Mi tamtah hi houin sunga hin ahoulim nom jiuvin ahi. Hiche ho hi bol lou beh ding hi ahi. Ajeh chu ipi ham itile houin sung chu kihoulimna ding mun hilou ahi. Houin sung hi bazar hilou hi ahi. Dukan mun hilou hi ahi. Inop nop seina ding hilou. Ahilouleh hotel hilou hi ahi. Houin sung chu Pathen toh ikimutona, Pathen toh ikihouna mun hi ahin. Hiche a umdan chu chihthei ngai ahi ti hi ihin sei u hi ahi. Tengle abana, aget channa isei nom u chu ipi ham itile, houin sung ilut tengle, phatecha taona neiya, lut le pot le ti ho bol lou ding hi ahi. Houin sung ilut masanga chu, naju naso a jongle phatecha nakithah ding. Houin sunga nalut tengle, kikhen chan gei chu phatecha natou ding, lut le pot le ti ho hi bol lou beh ding hi ahi. Tengle akona isei nom u chu ahile, nute hon phatechan ngai uvin. Nute dinga ihin sei hi ahi. Houin sunga naocha ho, ahilouleh chapang ho hi, naosen ho hi kasah lou ding hi ahi. Ahilouleh kichepsah ti ho jong bol lou ding hi ahi. Phatechan ngai uvin, minu mipa tamtah in. Houin sunga naosen lhai lele, khatvei kom le maicham phung pulpit kom dunga po hu gavah le a galhai le a gache le chu. Phatechan houbung lamkai hon jong hiche kingai uvo. Pastor hon jong kingai uvo. Nachate chun Pathen houin sung chu ama in bahsah leuva jabol louva aum louna diuvin chingthei uvin. Ajeh chu ipi ham itile, nang jeh a chu kimo ngam sungsa, anop nop a avah le ding chu. Houbung lamkai khat nia nachate houin sunga maicham dunga namo vah le sahsah le adang hon jong ahin bol ding, nangman imacha nasei thei lou ding ahitai. Chea chu minute hon, naocha chu khohelou lai hi akah ahi jongle athipna dinga amu nasippeh ti jong nabol lou ding. Hapho a napho a nakisem jong nabol lou ding, thipbeh cha napoda a nalheppi ding hi ahi. Chule, houin kai masanga hi, nanaosen in, ahilou nanaovin, chapang hon nasuhboi louna dinga Pathen koma phatecha taona namanpeh ding hi ahi. Ajeh chu ipi ham itile, nangni nucha jeh a chu, Pathen thu ngai ding hon phatecha angai thei lou ding, kiphatlam jeh jong hi het ding ngai hi ahi. Minu tamtah hin kiphatlam jeh ahet lou. Mipa tamtah hin kiphatlam jeh ahet lou. Houin sung kiti chu, nangho nucha ho, nangho pacha ho kichepna ding hilou pi chu. Pathen houna ding, Pathen vahchoina ding hi ahi. Chijeh a chu, chate houin a hi, phatecha nakicontrol diu. Pathen thu ngai dinga hung, Pathen vahchoina lasa dinga hung, midang ho nasuhboisah lou diu ahi. Chapang chu aneo a kona houin sunga umchan ji, umdan ji ihila ahile umchan ji ahin het to peh ahi ti hi. Isei ahin, isei nom pen a kona chu ipi ham. Naosen ahin, chapang ahin, houin sunga ka kiti ho bolsah lou ding, kichep kiti ho, anop nopna muna lhai lele sah lou ding ahi ti ho hi, ihin sei hi ahi. Chule abana asom channa ihin sei nom chu ipi ham itile, houin sunga hi touna atum neilou ding hi ahi. Alhung masasa chu amasang lama tou ding hi ahi. Ilhun masah dungjuiya chu amasang lang lo peh ding hi ahi. Ahin hichea het ding khat chu houbung lamkai pastor ho, houbung upa ho, masang lama, maicham koma stage chunga tou ho thu kaseina ahi behseh poi. Mipi ho dinga kasei hi ahin, eima touna bih neiya, mi ana touva ahi lungphatmo ti ho jong hi mi loi khat in abol in. Hiche ho chu bol lou ding hi ahi. Alhung masasa chun amasang lam lo peh a ahile apha hi. Ahin anung lang lang kichu lou ding ahi ti hi asom channa a ihin sei hi ahi. Tengle, 11na isei nom u chu ipi ham iti ahile, houin sunga imut kiti ho hi bol lou beh ding hi ahi. Thuseipan ipi asei ham hiche chu phatecha ngaiya imutsan kiti ho hi bol lou ding. Imutna dinga houin hi kisem ahipoi. Imutna dinga kisem hile houin sunga hi bench kido lou ding, jalkhun kido ding. Pathen ihou tengle imut puma hou lou ding, chu thase dehduh a hou lou ding hi ahi. Pathen ihou tengle thanom tah a che a Pathen vahchoina la sah pet jongle thanom tah a sah ding. Kipah tah a um ding. Tengle Pathen thu jong chu kon sei jongle phatecha ngai ding. Imut kiti ho bol lou ding hi ahi. Tengle abana isei nom chu 12 channa a, houin sunga houlim kiti ho, nui kiti ho hi bol lou ding hi ahi. Hou lamkai bang khat ho jeng jong hin houin sunga hin sei ding hi ahe dehset uvin. Houin kai lai lai le ga kihou jiuvin ahi. Kihouna ding um ahile houin kai masanga chu kihou ding hin, seichet ding um le houin kai masanga sei ding hin. Houin kai sunga chu hou lamkai ihi mana chu kihou hou ding tina umlou pi chu. Tengle adehset a mipi ho hin, houin hi kihouna ding hilou pi chu. Loi le pai ho kihoulimna ding, gamtin khomol seina ding hilou pi chu. Houin sunga ilut tengle Pathen thu gel ding, Pathen ama bou chu gel ding ahin, thu dang dang sei a kihouna a houin hi man lou ding ahi ti hi, a 12 channa ahin sei ahi. Chule abana 13 channa isei nom chu ipi ham itile, taopehna hi ha ji lou ding ahi. Taopehna mitsin hi thilpha ahi. Ajeh chu ilungthim kipe ahi ahi. Loi khat hin taopeh hin ahah nom jiuvin, tengle taopeh hin apotdoh nom jiuvin ahi. Taopeh hi hana ding hilou, mi vet lele na ding ahipon, tengle taopehna hi potdohna ding phat hilou chu. Pathen toh kihou, taopeh najabol lou le Pathen in nalungset lou ding, Pathen in najabol lou ding. Taopeh chu jabol ngai chu, ajeh chu Pathen toh kihoupeh ahi ahi. Tengle abana chu mipi thalheng a itao ding tengle tao u hite tia ogin tah a sei ding ahi ahi. Tengle itaona ho jong chu mi hetthei dinga sei ding. Amen iti teng ding teng deh deh chule min amen ahin tipi thei dinga ogin jep ma sei a. Mi thalheng a itao teng kathum uve ti ham khat a asei ding ahi ahi. Ajeh chu mi thalheng a natao ahi jeh a chu mi jong naga hop tha a kathum uve, katao uve tia naga sei jong chu thilpha nalai ahi ahin, isei nom pen a chu taopehna ha kiti ho bol lou ding, taopehna houin a kona potdoh kiti ho bol lou beh ding ahi ti hi ihin sei ahi. Tengle abana kasei nom chu ipi ham itile, a 14 channa a kahin sei nom chu, tulai in mobile phone ho hi imangchauvin, apha hi hiche ho chu kihettona ding le khantona ding le machalna dinga pha hi ahi. Amavang houin sung ilut masanga hi i mobile phone hi switch off ama kikoi ding, ahiloule silent a kikoi ding hi ahi. Houin sunga mobile ho manchah lou ding. Mi loi khat in houin sunga hi mobile avet, avet a mi thusei lai jongle ho, mobile avet hi ahi. Houin sung kiti mi ma chu mobile phone chu hon lou jing chu thilpha hi ahi. Chujeh a chu kasei nom chu ipi ham itile, tulai a mobile amit takip in akichoi tabang ahitai. Houin kaina suboi pen tah hi mobile hi hung hita chu. Khatvei kom le switch off kibol louva houin kai pet na ven po hung ging a chu jachat um tah hi chu, nang jeng mobile nei nahi lou pi. Midang in jong mobile achoi cheh chu. Ahi ti le houin kai lai tah chu nang mobile chu ging ging jeng hi a. Chujeh a chu nalut masanga switch off nakibol ding hi ahi. Houin kai kiti chu mobile kiti hon asuhboi ding dol hilou ahi ti hi ihin sei hi ahi. Tengle abana 15 channa isei nom u chu ipi ham iti ahile, min kipa thu asei tengle, iga tipi ham, ahiloule Pathen choiatna lam thu ahin sei tengle amen ga tipi ham, ahiloule hallelujah ga tipi ho ham hi bol a pha hi ahi. Ahiloule min thilpha asei teng mipi ho chun ikha be iga suh a ahile pha chu. Thuseipa ikithopina tah khat hi chu. Mipin chu hi ahaimil lou diuva isei u hi ahi. Pathen thuseipa ham khat ahilou, ahoulim ham khat chun kipana lampang ahin sei tengle amen ati lom lou jongle iga ti a ga ngam. Ahiloule Pathen choiatna lam ahi, Pathen thangvahna lam ahi tengle amen ga ti ham, hallelujah ga ti ham chu thil phatah ahi ahin, chuchun, thuseipa jong chu nasatah a akithopi ding ahi ti hi ihin sei nom u ahi. Achaina pen in kasopite ho, eimite hin Pathen kahou ve iti vang uva, discipline a i fail nau kipatna thupi pen hi houin le houin compound a umji ihet lou pau hi ahi. Pathen houna muna umji helou chun mun danga iti umji ihet ding ham, chonji ihet ding ham? Chujeh a chu Pathen hou kahi iti ahile, Pathen houna muna umchan hoi ho chu bol ngai ahin, Pathen houna muna umchan ding toh kiloma um ngai ahi ti hi achaina pen a ihin sei u hi ahi. Ahile tunia houin sunga umchan hoi ti thudol a houlimna inei u ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.